sanma rokno ang bujugwi naikha, joto raijano thwisinai, omo hai siddhanto nawi chini sir chwng ter. Rigre rwo, rang rwo. Tini oro Bisrambari Village Committee bisingo khopjak kwchar Bisrambari kamio noi poribarni 34 voter BJP, CPM yakare, IPFT yakare tini Tipra Mothao join khlai laikha. Borokno ang puila belai belai khe kha kwchang bai kha kuphur bai chobani chibai yapharo. Ebong ang sana muchungo amtwi khaino haste rwgwi jotto area, jotto VC, jotto block, jotto district o kwbangma borok, kwbangma bini kwcham dol yakarwi phaiwi Tipra Mothao gwdal phaibaio. Bono thekeno chwng saimano, Tiprasarok, Tripurani Tiprasarok, Greater Tipraland achievement khayachak, bongni tai chobano yakaglak. Ang belai belai khe hambai ma yaphro. Hambai. Age rogo bobo hai rok tongmani tabuk taisa abo se phaikha ka aste aste tei bwswk rok ta tong borok. Twrwk twrwk Tipra Motha songchajakmani 2 bosor kayakho. Kintu mo 2 bosorono Bubagrani kubui, Bubagrani kha bai khuk bai Tiprasarokno kobokmani nugwi, Bubagrani muktwi khiklaimani nugwi, ebong sak sakbo Tiprasani thinango kukubuino thangnani hinkha khe Tiprasarokno purely secure rwnani hinkha khe, political right, financial right, socially right rwnani hinkha khe, Tipra Mothani choba bai Greater Tipraland no chwng achievement ma khainai. Obono nugwi tabuk salbaria phaino tongo, mo 1.5 bosoro, 1 bosor swkang je songgothon tongmani, mo songgothonni phan tabuk kunu tulona kwrwikha, teibo kwbang kwbang phan wngwi tongo, ebong mo phan barino tongo.